Hello, welcome to The Bridge. We are The Bridge, connecting everyone big and small. Our commitment is to bridge the gaps between leaders, individuals, organization, institution, and most importantly, between leaders and public in the Cookizo society. Let's break the barriers together. Thank you. Mỗi lúa cái thấy đi về chút tiền là bao chú hậu sa chút là trắng sa chút tua ít đã là sao gam có cái thấy cái lúa ra chú mi pi ngay hi ra chú chia chú chỉ đi một ngày hậu sa bị tin là kiểu mà phụ thằng mi lên này rồi sẽ lắm rồi lại phụ thằng lên này rồi Raya Hausa an da la na ram ho lung lo de nga chun mi pi tha de na alu ne mi pi ya lo ben Hausa pon a chang sen lo the pon te ti yang so di so mi pi ya lo wa so ho ki sen te lo ya nim lo na so ho hum the lo ya na Hausa pu chang se ya so ho pi le te lo so so ama ho yi to ai hồ khát chú akida là họ sẽ inung lu đi về inung lu nu wa hele thì có một chú kiểu hòn tàu thế thế ra năng mà gam hi thì in kiểu một tin lu nu thế thì ông leo han hậu sắp phun nôm rồi là sao họ sẽ nôm lục cái này thế cái xe đó này à chung mà cái xe wa hậu sát thế này cái số mang hi hen hậu sát hay adi mô nghe cái tin này rồi xem tôi đừng áp phải copy xem nhớ phải em một cái cả na chú em sung hi tu à em copy cái chuyện nào hi hồ sơ cái số tôi用了完 insan cái hiện lô đấy insan cái hiện lô ang wa chú em yêu siêu chú gà hồ pha gà chú pha thể số cái chú copy xem mọi rồi à wa chú cái chú wa hi ít cái rồi là khôngมี họ là hậu son ai giờ thì cái này bị thay này là cái này chỉ là chú interest cả là Ejilanga ken ipinga gam ka ngara agamam ja so ko chen ya ko chen ji wa ki gamu ta so si chu ami pi yang ka gam he ti pa ye han san na ne the no je wa ye hau so ti lao so yang ki chung to lam na ni bam chen to ding he ke ka ni na dam ga se dang ka ti ke ni ga se ye na ke a ku ti hin bo lo tin hi tin cheng mo tin len ta yo ni lo hin Komla samperle mo len boltin kigal mo info in cheng hoitin aboni ni gam so in chen nan ne hoitin kati wa ga so acheng ho nom lo acheng ho so nom ki lo hit ya he ki kala wi ki he na ma ba anu hang khat to chun hau sa pu bin mo sa la di ki jeng ai sa ma cho jam thei lo ya chu di tu ti mo re chu hau sa ki ti jam no jam thei lo sau yong ki sau thei lo ya so ache ro hon a sei sit la cha sa ma so mo yeng ni ama ba so afila lu no la amuna ungo chun adi lo wang so au sa se ma pa cha wa so kong khai hau so so et pi su ke ni ti wa so ke ka ki ne me ya ye ga mu he hau so ka ma hin cha ko se hin thu ni da na hau so se sen thu ni han ka ti lo ku so ga mi siem to din yi ti ji ki wai po ti da ta kan ka ga he ni mi lo la ga ka na che na ko mi lo ngoi ki sau lu so pa ta ya se lo ku Aki châu lô yêu à cho hậu sắp phun rằng anh cho nó rồi thế lô, à lô yang la pi thế lô, tôi đi chen riêng, à cái ví dụ, à lẽ hồi pata ấy thìว่า pata cái nào sẽ ít bữa ngày cái châu mà sẽ chỉ hoàn thì chứ, cũng kêu họ society lại, ít phát đồ nào không chứ, ví dụ hết cái cái này chứ, chỉ cả là chúng phụ thằng lên na mi long ho cái vai hòm na system to họ chú nó sát ta cái khi na achia chu ipija ki chou lo ham ti pa chu amo ki wai hom na chom hi ni ho ki wai hom na chom sipa wang chu het khat jem anga in tin amo ku theng pa sei denga chu agama akichun lo nau ku ipam tel ami long khum mi khat chu a chen na amun a lei si chu ma ai chu lei si agam chu tun jong veu te thing hang a hi wanga chu hai le an nei ho hai le na nei a ama hai lên này họ chẳng không phải leo hẳn mấy lại chỉ dùng để chỉ khu sung á chú cái bún phụ trợ mình tin thì chỉ khu sung á khuẩn thì dùng là khuẩn cái hồ rất mình xem vậy ta à chú thì chỉ hai lên mỗi lần hàng ba chú hít thì dùng là hai lên chỗ mà nên này giờ chỉ cái lại muốn là cái lâu mình thì ba chú cái kiện thì chú chỉ tập bằng chú nào có chú giờ chú cái chỗ liền lâu thì họ chú ấy tiếng liền làm khả năng xây dựng chú thì cái xây dựng là hậu sao họ đem đàn nên cái gì vậy tu ni chun
in hoi in pha sa di ka tiong le agam pa chu a power chu jo na satan a power pa chu mi khat a mi cho mi khat na ma ama chun hi chu power mong cha chu in hoi in pha sa yong leng ki chou bina ti ni le ki chou thei ding ding mun khat na chu yum kha di wa chu i chen na bang hi ta chen do thei lo hin khu pi yong su lo thei lo ti pa chu i ga viewer ho chu ta participant ho het dinga chu ka ga sei kan hin tin i cha hin pu thang milenin igamu hi a hoi lai a phalai tam ta in da ta win khúc mi ho ja chu ho sam thei hin khúc mi ho ja chu ho sapun ka gam ka in ka lo ka tha ka jung ka sum ka pa ya ka lam do ati pa hi bit thei hin tun khúc mi ho ya bo na hung jam ta win ho son na chang se na hu de thei ta po win a chu ti le da tha nau gam hi ho sa pa chun ke gam hi jing ding hi atia le chun hi chi gam hu mi khut na lu ding hi tan mi khut na lu sa nga chu hi chi land holding system jo doctor sa sanga sei pa chu land distribution pa hi sim pha na agam hi lo ba pha mai lo le hi chu nung lu lo wa ita hui koi diu ham chi pa hi pu thang milenin na lung gel hin sei chamo cái vang chun azon ka sei banga hi i system of hi kango no be se pon individual mentality in ei pau hi hi chi mi long to hian lang koi dang to hian lang me le te lang ki khit naw khat wang ho min ka ti dan chu for example hui lang khamen lok lang hui lang khu hung ki hal ho chu tu ni nung tu chan ni nung lo thei po win a hi le hi cho khu chu mi pi khu pi dan in an umin gel lew han ile lo kit go di vem ha chu ding din mun di vem i mentality pau chu gam ngai lu hi ta ta hom ka ti dan chu enge khomi hochaga umlo na a chu hausa thei lo hi a hin azo in KCLM kai pun sei banga chu khomi chu hausa pu mon pi lo yong na jam thei khomi chu hodanga ki chaw no mon ki chaw thei adin muni na pu hi hausa pu wang chu jam thei lo hi hichimana chu digamu chu mi pi lo se chun gam ownership pa chu in the next okay tin hilew hen gam ki hu zo jingin te ti jong hi ka ta san nom be se pun aji chu tu chunga igal wa ko nang ki mu do kha chi pham ti ale phaya in ne ki sa ho jong chu khune hi so ke even ai a hele phaya chu le upai lawa an da la tawin huila in ki sa uwam azo doctor sa sang ne sein mi pi khopi yong hi mi pi khopi ai koi ma cha phaya ko na hung chaw do ho chu atam zo cheng po win ti Delhi Kolkata Mumbai hung ta we ti pa hi a hi in aja chu e ho hi mentality pa wa hi ve na hele chu a bol thei pa chu koi ban no ya umnom lo te hi chu kangpo pia jong chu KTC tha hin ne wal be se hen lang le kangpo pi sa nga dimapur ka ki chon the ti ki diu chu atieng le hingnoi phat wal na jong ichen nom lo house thanai na wala ichen nom lo village authority hat na wala ichen nom lo asigun se hi povin i mentality wa hi hilai aphamo en sim tu inge ti pa hi talwa hilai aphamo en da thatange ti mentality nei na wa hi chai house role to mi pi role ki khet na khat het di wa ka dei chu house awang ki jam thei pun a ki jam pu ye enge nanga ga la house kam tam ta in da tha o me ti chu house pu ki nung le nom lo ji ai pon tu ni chan gia idin mun i political din mun hen lang inam din mun hen lang nung lo na thei din mun lo ji wa chu i khomin se in ki po wa mun chu mai ho chi si mu hin house an wang gam da tha nai poi tu chan gia tu a jong chu khomi hen lang hi jong le house pun wang ho chu agam chu akida tha thei poi ki pa wang chu ke them khat elaborate ka bol nom da chan chu kan si okay hausa na gam da lang oi mi pi bon da tha we tiu hi len pa se dinga chu your ownership sense pa chu hung lu na hi se ta bang chu mi pi yong hin ownership sense pa hi nei then nang le gam la thang hi da tha lo du ham pi yong hi ke lung gel ka hin zo in
doctor sa sang ko ma ka do nom chu an zo in pu tong le pu thang mai lenin hau sa hi su mong de yong le all tai su mong ding chu kho pon tun bang ka gel thei po tiu hi nang i pi na gelam a hin mi tam zo in a sei chu to if not now when tu din mana thi le hin ki ka kyum ta tu a jong chu igel thei lo wa he le iti le su al siam phat di tiwa mai lo di ti le su bei di tiwa si hin nang lungel pi mam doctor sa sang min sei te mo adon jong ka sei tai ni chi question nan do pen pa chu au sa hi au sa thu le gam thu hi ga ki pat masanga pan a in langa hi emele auto kan ha sei thimu hi tai delhi apana hi every 3 months zo tabang le manipur kong pot jia chi seminar tabang hi 3 months zo si tabang le tahung nei jiu hi ka sei pi pen chu ho sa hi i ho chon dan pu pa chon dan a hi in yang vai chong ho su punan sei banga chu sating se na sangong se na chi ki su mong le chu hi thei lo hi chia chu ho sa hi he thiam lo khat le ni hin ho sa tu khang tha generation tha ho hin ho sa dei lo dan hin isei ji bin hi chu di lo ho sa hi kei gel dan chu hi le ibidinga ki su mong da ham ho sa hi akiman cha nan agam land distribution pa hi isu to a hi le ipia sit na umam land distribution pa hi ibol to a hi le ho sa asset na kamuhin ken abui na kamuhin land distribution ki su lo ja hi izwa in sei bangwa chu hausa apha thamkhat ka heja chu hausa panpi hausa phalo thamkhat ka heja chu hausa de jing ke ti chu hum pot le ji ti chu izwa ka sei banga emotion nei bubin apha ka heja phalanga ka pana si ka heja silanga ka panti chu emotion nei bubin emotion ai chi lo di wi ata hi i hausa system hi pi sit na ham i pi phat na mam ti iwet to achana le land distribution hi akisim to a hi le ho sa hin ru no nei be se ta lo di asit na yung be se ta lo di hausa malaya ipu pa khanga hausa pa chu hi chu dan di ahin hausa ni jong za wa hi jin lungdan ta le do dinga kilom ta khat chu het dinga poi mo chu sating salu sangong sena ini jiwa chu chi piu upat nau pat ti thu chu ele abula ba le ho yang ki panam upat chu kona ga mu kha ham ale kha ho yam dam na thilum dan chu elo le nomenclature hi kuki di wam zo hi di wam mi chi ham buina pa mi a solution lo hi a solution lo wa chu ibui ba le anga tim lo di cha chu hilang pa chu ha sei po ti to hi galhung po do ja hi gam tha si mo te ti hilo hi aji chu galhung masang pe apana ka sei banga chu every 3 months zo si le hin manipura hi kana kal sun jing ke hi land distribution hi ki tha bo lo ba hi le ni khat le munung chim le ikisu che chaw diu hi ti hi ni pa me ne ana mu sa ta bang hi ta bang hi ja chu to azong land distribution hi i tha bo lo wa hi le izat nin mi pi khu pi si mo itin hausa kisumang long le ata tail ha nya gal ahung thip zo lang le a bep mi kit diu hi chi ja hi len lo khat chu kana simin len lo pa pi kana ve in len lo ki sim lai til adi dia 1958 59 vela hi india len lo tam tan ki sim chu state reorganization am jo ba hi 1956 zo ba reorganization am jo ba 52 zo ba reorganization am jo ba hi len lo tam ta ki sim chu delhi a jong south india la jong north east india jong manipura mlr jong 1960 am ki sim do chu chi phat la ya len lo pa piang bon in ka ve in e ho to ki tu thei ding e hon i gp thei diu au sa ding a jong na lo din a cheng ding mi pi ho dam na lo din ti khan hi draft kana bolin ai ngal hum ta jin public domain a ki koi do ma sangin au sa in pi pu ho masanga a ki dop do ma sangin ngal hum ta nei le chi hi tu chang gya hai
dan na hin thulala hong thema ni khat le land distribution tha bol tin mi pi tha na pi mo mo te ti wa le chu pu do hin pu dong ka tin phatan analyze bol tin hoi lai di lo ma hoi lai phalo ma hoi lai phat na ma gami iti bol di ham iti ki hop din na ti ham khonung le land market iti hong to kayam ti ho hi phata ke cha chen na ding loi min tin kilolwa na lo hon ring loi min tin igama forest ihon khutu itiu chot tabang ho reserve forest ki bol te ding min tin e ho le ho ki sim to chat wa he le chu abe sa pass bol chu khute ha lo di hi ai ho jong iwa se bang wa chu hausa tam khat aphat he di wa chu amo pa chat jingu hausa pa a kho ji aphat lo ji a chu mo de jingu chi chu di lo hi hausa la jong tam khat alung pi hing jap lung pi kang jap omin mi ngala gup ka he no sala he ka sei bang ka gel bang ni ana bolu win hi le lol hindi lo hi aji chu ju ka sei bang cha bi chu assembly hall ham parliament hall ham he tu ngai hi e ho le ho in I bol wa le hauzo ji lo hi gaman hom win khumi te ki hol ta chen na di ti win hom win ne le a khumi te si chu mi pha bep chun ta hi chiga mi ke ya hi ta en ho sa pa ni pi tan te an ki zu kin ai ta bang chu hi mi pi yong a phat lo na tam ho sa jong a phat lo ta tho ai le hi chi contestation ki bol na ka chu I order jing ke wa le chu a solution lo ti pa chung pot lo di a solution lo hi do win a solution am tai ai ilung pun pa hi hial ngai ho san jong pura mon cha ke gam ke thu ti pa mentality a le ha ngai khumi tian jong ke ho ka chen lo ban nang na chang ai tin hin chom dam ti luk put pai le ha ngai a koi ki le ta khat chi hi ji wa chung tu lai khang di dia chu ke yong ho sa ke thi no ho sa nei thi yin overnight na ho sa ki thi yin khat hi ja chu ho sa jong tu bang sia ki sa pi thi be se lo mi pi yong chu bang sia mi pi voice ja ho sa ta jing ke yong thi be se hi chi khat ni ja chu a solution way out khat ni ho lo ngai aku tilo wala hi chi ki but tu na chu ki but jing ke diu azo ka se nomenclature tu yong chu a chai da ti lo ai lo le upat nau pat tu ho jong a chai na ti lo cho tabang a chu ipui lut wa hi le igam le go ho he a be mi tho di we jan chu kan sei no sa sa chun okay tu a chu nan sei na de chun mi pi ho hi la sa ta hi confusion khat nei ding ka gin moi aji chu na stance tan chu balancing ta chu nan sei chu na tin hi jong le land distribution pa hi su di ngai na ti na kha jong men ai le hausa bang khat chun phata ta ho chun agami a ho pin le house khut cha ga ho chun aki ju mong kin ticket a hi le tua chu ai way out na ti pa chu hoi chip chu hung ni dem lang khat na chun parliament na dan na ticket in ale hi chi dan chu hung ki siam na dinga chu ai chi chu sei thai lo khat din muna am hi e o ka la chu siam di diu ha mai lo le parliament na chu depend diu ha aji chu nan sei dan chun hausa phata ta no hi tin na bol ba chi thai de poi hi chi ya chu hausa tam ta no bol nom land distribution chu bol nom lo hung kin ale mi tam ta chun ka gam hi lo ka chen det na lo mun na chu pi ke ta ka chen dam pi khat hi a chi kit tan chi ka la chu pi ham mi pi ho confusion khat hi ta mon ka men chi hi lung se tan nan clarify ding ka de se azo ka sei pen ka sei ma pen kan sei chuna acha bi chu lo a ki he tu de bi lo dung ju a ki he tu ma san wa hi 371C ni protect you wa i traditional practice customary practice jo si chu i disturb lo hila i GPP the win 371C chu temporary hi bovin 370 JNK ta banga chu temporary ki CMA bovin anytime abrogate ki bol the hi ti zan rin le ki chat na ju ka se hi lo hi jong le anytime temporary ada ki CMA hi ja chu anytime abrogate ki bol the hi tu changge abrogate ki bol lo ja chu i function the hi abrogate hum ki bol khatale government hum ki khel in tin kum nga zo kum som zo kum jam ka thei po hum ki bol khatale aji chu temporary hi ja chu a close hui si ma la chunga ho temporary ki ji bu chu temporary ko hum ki abrogate khatale phut lo chang lo wa chu ki khel na ni ho chu inuk mi daung lo khel diu hi si ta bang hum hun ma sang chun ai ho hin igam bol dan pau hi khel ma saw hi tin GP ma saw hi tin chu chu GP the wa i get just the wa hi le
hi chu len lo yong ka sim chai ka ti banga chu ke sim chu perfect hi di lo we ai banga chu thing lo na go ke mang ta banga chu gam iti ke hop dam ho sa pa chu ti chen dam iti agam ama iti agam chu mai ti hi dam mi pi chu iti ti chang dam khu pi thing khan asu the ni chu ki ne hol na dinga iti bang pi do ngayam hoi lai pi do ngayam ti ho khat chu draft khat chu bona hi len lo phak pi bona ka na ka si ma hi iti ho ta bang chu i ho i ke just thei wa hi le thu la lang phat lang le i thu la ho sa mu wa jong le sa sunga pu lu le ki chai sa i mu lo ta wa hi jong le assembly pu lu le ki chai cho ta bang khat chu au ma hi le e ho dinga chu land distribution chu abe san hi tan ti chi chu chabi hi chi chabi chu lo a ki he tu lo wa hi le tunin wayam khat hutum man chun thing nu ho ha pan ji ham elo la ho so ha pan ji ham ho sa num jong le tunin ila wa jong apangin kesia president pu jong apangin ama jong open book to bang hi keopin no manum aphading hi phatle dalo ho hi ahin ama keopi anu manga chu ho sa system chu su mong ding kitile khonung pe ding a khu i tradition mang di kinung do do kit lo di ele ama kele kwam khat chu hung ga teng teng kin na hele ama chu imo ta kit jing di i tradition ma ma chu ani ki ta kit di hitabang khan hi ja chu au sa xyz pa hin de po hit a system pa hi chi hi ip holai ta hi correction ki bolle ho sa jo danin tin mi pin jong ho sa de na ding tha nei ta lo ding chitabang khat chu hum te ding a hi gam hi privatize bol ngai gam hi privatize bol na ding a chu iti ki hop dam ti chu mi pin ade dia mo bo ki the yong hi lo hi aji chu ho sa ichan gam khana agam chu ui se bang ba ahan san ji ham sumle pai ji ham sap kangte mi kangte thu anangai ji ham alam do he ja cho ho sang ki mo de thei lo ai no sa pang changa ki mo pang phut na chu til sa yang thei kit lo hi chi ka hi balance ball tu thei na di pen chu gam hi aphat tin an tin le tin a boy jing kin mi pi khu pi hing ta khat isu do thei wa ho sa jong mang lo hi la ho sa in pi am jing ke thei na ding khat chun gam hi distribute ki tha bol hoite si distribute i tha bol pau chu ho le ho ka i bol wa hi le thau kit lo ding kum thum kum nga zo phat le abe be mi kit divin lo a ki su di te ti ka he lo a yung ki su phat le ke pam lo chung hiding hin ti lo pa chu tua separate administration i thum pau i mu wa le chi lo chu hon be ta chu ki sim gang chale ki sim te din mu na hin na i mu ta lo wa yong le tu a present political structure dung jo chu 40:20 he 40:20 la yo chu yo chu 10 bo hi we achu ese mu ta po we hi political structure achu ni dan ki ta we achu te le hon i de isa o land holding system land distribution system pa chu introduce bole assembly introduce bole only 10 out of 60 are only 10 chun is an achu chu through jau de na 2016 a chu Manipur CM biren ama ta in hill land law separate land law khat sim ding na sei sa aji chu MLR thing hanga chilo za hi hill land law khat sim ding ana sei sa hin chlaya khanga pana chu chi phana pana chu lekha kana ji CM pa kana thot sa 2016 vel hi land law ki sim di le ki ho thing hang mi ho ki dong lo hila concern ki bolo hila land law separate land law for the hill area chu ki sim te lo di sing hanga customary practice umahin la azong naga hola ki ho ki bangkit lo hi cho ta bang ho hi accommodate bol thiri ding a chung stakeholder do si bonds ke concern ki bolo wa bang sim lo di hi kana ti hi lekha kana thona siam pa chung chi chu khat na hin chule chi SA to pondicherry model ki dal pa dong diri a jong drafting committee an ki simin diri te in changem kana pan anala hi chela cho kana pangin tampi hi UT model jong kana vet na hin hapakhat tabong hin kana boi pia hin chila hi UT tampi jong le pondicherry model kana han na hi PG ham tile pondicherry model hi MLA sit in edu pa ko primary focus lo hi a focus to lane pa ko Delhi UT hi wanga police to lane hi central government in atu hi cho Delhi UT hi wanga hi lane area lane pa hi land revenue pa hi central government na chale Delhi government chale do cha chu cho tabang ho jo si UT model ho jo si pondicherry yang kana ven
Delhi hin Ladakh hin JNK hin Chandigarh hin bon hai kana vet tho hin chi phat la ken kana primary a kana focus chung gam hi hi hoding ai aji chu mi tambe se nai povin ai wanga hi UT mu mona ding population a hi point Sikkim ho ban mi lak li lak ngai state ana mu the ai le i hoding a chu UT model ding a chu UT a ding a chu aphanai population hi plus MLA thading land holding system pa hi ke primary focus an hi cha chu Pondicherry model kiti pen hi akidoi pen hi fan hung ding pen pa to central apana public accounts apana sumulu thedi pen pa to MLA sit to land holding system hi chi thum bidoya hi Pondicherry model hi aneki focus hi cha chu ka seinum to dang hi lovin land hi isu tu masang siwa hi buina hi ika wa chu jing ke di ki to mona hat mo pa chu jing ke di chi chu healthy competition a convert do ngai hi kusung khana mi ain cheng the elo le amit ha jep gampam mu jep ya kha sim sang jep official lin jep hang mana chu ho sa mo de riang hi lo hi ai cho zo chu healthy competition sa a chi sang a theme zo ching zo a chu e hoi in suwa jong pa sanga a cha in pa khokal then dinga ki to sot na hi apa in LDC lama UDC be hi thinda ki to sot te le kha sim na hi tawang khani hi ja chu a pha zo che a hoi zo che hong the ni dinga chu healthy competition lang zo ai vet dinga hi khalani hong mi te a hong chen do a ami hong ha ja wang ho sa mo de wang chu mo to sot ding hi di lo hi ka se bang ho sa hi dan ding hi yo traditional ichi naw long pi hi upan naw pat setting samal ke siana sangong ki siana hi chi dan iki sumang wale e hole ho kai mani pon na pi lo di e hole honi khunung le aphat chomna i history wi tu simbu ti chondan khandan ho e upan naw pat ho iki sumang to ta khat hung di ama bo ju tua function dan pa wang hi land distribution tha bo lo lai si wai e pi ki bo long le thi lo di a ho sa ki sumang wang chu land distribution a ke tha bo lo le thi di lo hi hi chi su di le dinga chu by law a hi su di ngai Okay, kipa me pu sasang call point chu hi le ki vai hom now hi o sa system hi e hoding chun history yu hin e identity yu hin upat now pat thu ungdu na hin chepa hi e kai sana protect na hi ai land holding system pa wang hi land distribution pa hi chepa hi su di ngai hi chi su di pa hi e ho sung kai ki su di wa li chi chu sot lo ding a hin dan dung ju ya chepa hi ong ki sem tiang le chepa chu sau thi ning chepa chu i dat pi thei ti chu hi in ki pa men tu hin kung khat makai hu hing ling he tai ni kheu lim nau hi tu do phat hi ga piu te na ji chu ke hon ong kheu lim na wa thu ki do to na ilung lai lo nau ki te le na ge banga ki do na le ki don but na lo ho ma le participant ho ko in phat na piu din hi chi ding chun guest speaker ho jong dung se ta nei na pan ham pi di min kain tem tu in participant ho ko na tu do nei nom le na ho na mai chu unmute hin bol min lang tu do chu in bol bo hong ki gel ka wa khat kan do da kin nge Dr. Sasang hypothetical situation khat ka project no man azoin nong tham khatan papu in India is a republic sunga chu tabanga tu ma thanei na khat chu hi thei poi kyang kanu me to hi one hypothetical fear which I have ibham ti ale tu to azong hi igamu hi 70% ti maileng rough statistics achun 70% igamu hi ku kite gam hi hausa khu na ometi yote hi chi azong hi hausa khu na umlo na 30% gam hi Nepali na ki cho Naga na ki cho Meilhe na ki cho umso ke ale to achun hi chi land holding system phat in khel tawe in khelu wa hi ahla chu hi chi ahi ka fear khat chu kalungim na khat chi pham ti ale ku kite sunga hi exact statistics hi yang le ichen dan no khosung khana mi ho za dum
town khat sunga mi ho za dumam ti roughly ga be dan wa hi 90% wealthy ku kite wealthy in terms of monetary titaute capital and say level 90% wealthy 5% of the population sunga hin ai le ho hin hitabang equitable distribution khat chu house thanai na ko na ila do win mi pi chu gam ki hom ta we mi pi gam ki hom wa hi to hi livelihood hi hon nei lo lai pi chu 70% population chu living foot to mouth tabang hi win hand to mouth tabang hi win hi cha hin ho hi ga be bele han ka pon ka lut ma sanga hin in gap lo na kiti maile in ki tun lo na ki maile khari dam mo phat ten le inei zo si ki zo win khat hi service zone inei zo si ki zo win aban kina khat chu hi le pi ha jail lut na tu lai ka ni ha bol chong ka ha hen in sum ta bang ka ni a ki ma ji la do ding ji a me zo si ki zo do hita bang well distribution land distribution in nei zo tiang la chu 85% of the population chun gam ta sai di ka ti e hi tiang la chu legally a yong ki phun thei ta loading house system la ta lo gam la ki hom chai ta tum nei pa chu the new house a hui di chu hi system yong chu alung thei khat hi ja chu hi yong chong dun ma sanga chu iti address bol dam ai le lang khana chota pang chun cha thei pon ti ti wa le ai le tum nei ho ko ma igam chu gam la ki nei nga la izo thei lo ani ro na ya pang ki nam igam ni lo na ya pangam house no ya gam nei to zo thei lo gam chu that hari ki na hen zo thei ri ngi ti la ani zo se 5% population na concentrate hong hi khakit le tiga khat banga chu to hi house system ja yong chu gam ti ni se yuwa ipi major project hong ding hen lang ipi yong le house pu no objection khat ngai cha ji chu house pu ko na ki la ngai khat ji chu hita bang at least fencing khat hurdle khat hi private company to ho ki ka ma hin hi chu hin la do tin house thanai na pa hung be ta hen lang hi le India private company ho yong hin Adani ka he poi Ambani ka he poi koi ka he poi hapta khat ka igam mo cho cha yeng thei dinga hin hi a chu 371C chun anytime kala do the ka no me 371C chi pija thinglang thei ham ke het dollar correct me if I'm wrong thinglang ke vai pu na khat hi an sa he ti chu British ter na pu la ya pana amu hin separate administration khat thinglang an sa pa chu Indian constitution and recognize a bola which is separate administration chi pija ham te ku ki te ki vai pu dan sa vet no wa house system khat hi ma he traditional system khat me ti pa chu recognize e bol pi za lo wa chu hi chi house na pa chu protected hi na dinga chieftainship protected hi na dinga chu Manipura dinga hi special provisions constitution AP wati akala hi ji a chu hi ji 371C no ya pa yong chu han mo BSA iti ji wa chu six schedule na sevin to UTT win constitutional protection pa chu hat be hen lang chu ha nu hitin isu ha jo pha ting le hi ji safeguard chieftainship pa chu in spite of all its evils and drawbacks pa chu la do the hidham ki na a tham khat kalungel a chai na dinga kan se he Amen. Chipa chu Kabon budam. Milenin Dr. Sasang hypothetical view pa chu man no kan say hintin. In don but hi line lang na ji chu Q&A session ni hon ji chun adang ho nong ga la ta diu tin adon bu na hong hiting li cho ta chun in bot ta chun pa mi. Participant ho pa na hi adang thu do lo no ho Omi ikhat na wat chama chakan thoria na o ikhat na po do ham cha ka het ya ken do nom khat kan ya ikhat hausa system hi gamle kha he government het pi na lo so na ale chang lui ho I hi ve ti pa hi iti proof he du ham ero le ta chen na gam hi ke ho gam hi ti pa he iti proof he du ham ja pa he ne fa ga se ka am to an say chu very relevant khat jong he na ji chu government in I chen now gam hi
forest land hi ai lo le protected land hi wildlife sanctuary hi an tia in no chun mi tam ta iboi ben to bang khat chu hum ke nang le ipiham improve diu chu ka gam hi ti proof ding ipi nei wam ti au sa te ni hin don bun no Không có đâu mới nên được. u thang milen I think over to you. Okay. Cái head da din ga sailing. I'm open to correction. Igamu hi head na chi pihameti a hele. BCR hu hilau stakes ki pi hu chu hi. Hilau stakes hu gam nei pan. Agam nei pa chun. Hi chi recognition nei na dinga chu government a kun si a hilau stakes pi in. Ho sunga in za ne am chi dung zu ya hilau stakes pi hi. Hilau stakes pe thei ho hu. Any khoi na pi thei pon ama hi ku ki ho khat hi tai ti a chu gazet na so order nei khat chun hilau stakes ki pi hi. Hi cha chu he nge. Au sa khodi lo ta NRGS ko tu da tam tam na weta. Ai wanga chi gam hi now chu government in technology able pi now chu hilau stakes isan pi pa ko hi. Hi chu khu khatin kala in. Tu tieng le tu masangin yang birian in tam ta na sin forest gam hi nang ho gam hi poi ati in atong la thei di poi ipija to ha thelo ham ko na khi na min tin ipijong nan tin ahi wanga chu government gam hi ki tin khalo chu hi cha acheng ma sa chu i ho hi bu ki house ho chu ni ai chu khomi to helaya chu me thila na chang pon government la na chang pon koila na chang pon i ho hi chu ale forest a dungzuya chei thei plan ti ale chu religious ground in alago kinin Tangjing Mall, Cobra Mall, tamta seibin. Ay wang hi chozong chu ay kitiang la chu. Yenge reserve forest a ano umdol khat yong chu document dung zuya chu nante. Ay wang hi chot hop lo si chu. Ay lo wala chot contest ibol zone na thei si chu. Te khana sai tu pa nang agam le khayo si apodo in Cobra chung sang chu ay. Kita banga chu tu a bo hi masanga fu an recognize ho. Fu an recognize ho chu kam chile na le the hi. Sai tu pa gam chu khutte be ban hi ai tu khanga bo chu sai tu pa chu house tina dola agam hoppi na ji ham alo azu do ham pi thu chom hitale agam le khari sai tu pa hi ai ya ama le kha yong ko na beli chi ai kita banga chu history wa British te khanga pa na chu ama ho in administration tuma nei te hi win ki vai pu da tum nei te hi win hilai gam alo we ti chu British ko na pa na pa chu India ki vai pu na dan no ya hinglu tuma ko na jong constitution in kichi ikiwai pu now pa recognize a ball zala chu constitutional safeguard although not very strong provide in a ball pi hi hichi hoza la hi tunichan ge ya acknowledge ki bon achi na hilau text pi now hen langdang ho hi e ownership proof na he ti a chu with my limited knowledge atem pat ga share inte ki pa I less so beho. Okay, I have a question. Okay, here gampam nu kahin kadala na la sot tan kum som tum de sa hin. I just want to understand. Tuan na process na ball pau hi am sha hoyinte ahi wangin si ibol wal I insung mi ho zo si iboy lo du ham ahi lo wale forest reserve ho e ho a he iting zi tua hi ibol pat nu phazo ham pham te le si ung bol ni phat te le I insung mi zo si ikina adiu chize na chu it's like it's a very delicate thing, very sensitive process chize na chu I just want to understand that point. Nai pham te le chi hi ipitai ke poi gal pa ma ibol bana in sunga gal mi in sunga hi gal do de ham ta I'm worried. PS na hoi chi pe cham na lung kham na chu land distribution iti pau chu lung kham ma hausa reform holding iti pau chu ham ai chi pen cham lung kham na Whatever, and then again, I don't know all the technicalities. I have asked again, the one that I'm concerned about. In sumya he rearrange hung ball bao he. Eho in sunga me hung kung khan de katia. Okay, I have Okay. my iti say the ha. Titu ito o. Eho hung kinapa ting le. Sila nga khut beng dinga e asante dimse. Is it not so? Is this the right time?
ai lo wale ese imu masat wa chi ibol zo diu ham ai lo wale it's like chicken and the egg story chi ibol lo wale I forest reserve ho chu nang ha hi poiti dinga hi nang hon chi considerations it na chi pa hi bol masat ngai ham ipam del til zo se hi a process to a procedure chet na chu number 1 number 2 number 3 chi hi tu chet na hi bol ngai te ham chi so I want to understand Ikaw lim now chu tu chat na bol te ding khunung le bol di ti chu pon ilungel seu hin na ahin tu oh din mona I sei pau hi gal din mona win ki le hin ki ka am ji wa chu ipi I bol wa le inam chu hi upit wa ai lo le gam le go chu hi upit de wam a chu ti le system nei pau yong hi vat phat thei ham ai lo wa yong le I thil thum pau hi mu ti yong le I chi chu ai protect du tam ti chu lungel seu hin tu tun bolo te tu ai lo le thei lo de oh ti nong chung di poi lungel sei khom okay, that means I let to I tilzo say he a process, a procedure, strategy nengai so to I very important. See he most important he lawal in kihoma sound lang SA2 you all have to fight for it. The party imu party le si masang that mayong to household kihopyo lang so that they don't feel disregarded na. Si party le tilhoy sensitive ta abong ay lawal we are going to be in a big mess. Now, net him to na hezang katil say to. That's all the concern. Till hoy na chart kasi mo lang number 1, number 2, number 3 hoy ball ngay ahi ba hi hoy pe na hoy pa hi ball ham thon tele me po sim me po ahi so da ka thama sat ham si zo ka thama sat dem cho dung ya cho hoy ta calculate na ball ngay you all have to have very refined strategy ahi lo strategy hi isu hilwale igalte sanga igal mite sanga ai ho sunga hung boy wale chu hita chu ki sai di chu. So we have to be very careful. A strategy same pa to ipitai doctor pa so I don't know I mean to ga saus at men ay ba he has to really strategize. Now very much very well. Huvang Calvin. Ki pau me Cái bảo yes sir le to do hit one yeah a concern that join sharing ki pau me ai pi le strategy khat chu hum do thein ding a chu ipi bol lu pa jam ti chu ki ho dim now hi adang lo tam adang khat ga hong ta diu te cái này không có độ nó mệt nghe không hết cái chỗ nó topic aku nó rất cái vật chất jadi này mà topic aku hadin tak độ nom jo tu ni seminar kan naga gazawin Center for Northeast Studies Jamia Millia Islamic University Land Development and Identity Politics in Northeast India ko hi chilaya presenter khatso tangkul ho hi in Dr. Raymay ngam mar chang hakitin ama presentation ako na zuka vet le tangkul te hin house tax hi kum khana chang thum Sani ki in his Chin Hills Regulation 1896 dan buno yan ki he atin h he na hele tangkhul te hi I ho no ya pate chan anu mo ve ti hin kalai chi hit ya hi la te hi dem Chin Hills Regulation 1896 a hi ya he I ho no ya I hon ra sei jing oral tradition ti dam tangkhul te chunga vai any home when it was in the lane of it in a say it's it only a gazao not house at text to a I home my hele it didn't hunt in the game side it's an gaya didn't be taken Dr. Sa sang hin dot po na anzo apu thamlen in an sai to chun Thami ni an sei chu hypothetical ta an do hin igamu hi ki homan ki hom ta be hen nang by law in chi ta nang ile in ki zu diu idam mo niu ive sit niu elo le in sunga ha sat ji chu hung ki zu ta nang adani ambani ong tale ane zo zo pan tu ti cho de ga mo mang chai ke ding hi ti kan san khat cho hi in hilang pha ma sang chun hi kan san pha ma sang chun
abula hung tha chi level land chu pidinga distribute I bol nu mo land chu distribute ki bol na dinga chu au satan ni nga ki bol lo number 1 chu clear ma south number 2 chu mi pi hin sense of ownership khat akoi ti ta lawa anei the ding chu number 2 in number 1 chu au satan ni nga land distribution tha bol di lo number 2 chu mi pi in sense of ownership anei the na ding deni ai kum thum kum nga ma sang ja ma chu kan ha si family ho party ho ko mai na thi ni lo ya na ki video ham na longo manipura ki putho tho hi iki na diu gam sim phau te langa flat cho ngai poi gari cho ngai poi cho diong le manipura cho te igam wa cho te kampo pya ki cho ten cho pro cho te igam mo si mo ti isum zo siu in ei go zo siu invest I bol di panel in langa bol te ti ka ha sei pen hin gala tol hum ji hin flat ki cho yong ti ya pi hum do ta ka sei num cho dang lo number 2 to sense of ownership by innate thedi and a sense of ownership innate part le iki hop now gam pa chu ke plot na ke chen na ke lo ho na ding parikhani ta sangam khani ta hichi pa chu law in recognize be due to ting le chun ke gam hum ki thedi ke gam hum ki phat le chun benga loan ki la thedi property le khan nei phat le benga loan hum ki la thedi loan up benga loan nala phat le any forms of livelihood adinga establishment adinga chu na kis nong din thei pande self achu support nang le nang hum ki bol di aji chu loan nan nei di phat achu property khat chu mortgage na bol ta ba hung ni hit ba nga chu I chon diu hin ai wa nga chu UI sei bong ba a phalo chu hoi am jong la phalo tho tho hin agam chon ni ki ju do ki ta nang I tiong le land market hung chia land market lo lai sia chu loan ki mu thei lo land market namuna chu land value hung land value phat la bo chun loan chu tam ta ki mu thei ni chi land market hum thei ni dinga chu exclusivity thei lo hi dili ai pi dinga hi banga hi flat man tam gam man tam India pum pia hung lo sin a cho thei chi a chu man tam hi Manipur sung ka azong ga le khan lewen chu char pu tang ka kampo pi tang ka more ka la hilai gam man to hichi tang apna ki gam ha jab jo aman lai jab di jo man hom jab di aji jo population confine namuna chu land market land value sang hi cha chu land market isim dinga hi le land value isim dinga hi chu exclusivity chu ki thei lo hi ku ki hobo se chending hokki mo bo se chengni itia le chun hoi langa land value thei ta ding chen khom ngai adani ambani hong kha ta jong le kagamo la pi mong ke di be ti bo se velo hi la ahung ma le lam pi yung ki sim di an sim na ka employment exam kan generate hong ki bol di family exam kan hong ki sustain the di hi chilang side pa ko vet kit ngai alangai lep to a I holanga gam I ha man jo diu atung de sanga amang de tam jil atam phat la bo chun concern hong di kitabang concern jo am the ni dinga chu mai lon jo ILP ne chu la atilom dan chu in line permit nei wa mi dang cho sa lo chita bang provision khan chu alien law wa helu le ki chai jing chu la gama ki zo yong le paringa ka ki zo thei lo din parisom ka ki zo thei lo din chi land ceiling khat chu bol theu hin land ceiling khat ki bola de chu akal wala chu koi man cho thei di lo di hita bang khana chu bol thei na lampi am thowi ti chu pu thamilin in ando pa chu na hypothetic ta ando pa chu exclusive base hu land market thei lo di inclusive ngai hin ai wang inclusive hi phat la chun a land market chu e hon control ngai e hon control thein da ngai ho sang chu mang di lo hi tho tho na nai di hi land distribution ki tha bol wanga ho sa mang ding di nai lo ya chu ho sang tho tho di hi ki vai pu nau chu village council hung in dam ai lo le pata hun na si ho hi itin vai pu di hom one ka chu section a clause chu ka sim so ke hi khunung le phat le ni khun in ta wa idamu na le ni khat to ju public domain na discuss bol now chu khat hin tin ani chan na question chu proof of land ownership chu putang mi li an setan hill house tax ki pi na chu hill house tax ki pi na chu chong chu proof khat na hi aji chu thing hang mi te hin land tax an ki pi lo chu hill house tax an ki pi athum chan na hong ki dong pem pa chu hin job maning ka ting Chin Hills Regulation Act tuna seminar agazaw tinipian pa chu hin job maning ka ting proof of land ownership chu example kha himping ka ting okrul to in far west ki boundary la litan lang area lote village ku
cookie le lo ti na ga aniki chu na court na lu na chanyam kan aniki he wan ni ala hi chan ki he na wa chu ipi hi ownership define bolam cookie pagam hi na ga pagam hi de chu ipi a holam ko na hol chu hill house tax so number 1 of it number 2 a chu British khanga chu land rights iti pen pau chu paina nayam ti chu na vat ni athum chan na chu hi chi khu chu cookie pa ham na ga pa ham gazette iti asu ham ti ki ve cha chu gazette ne ya land hill house tax pia British document nei pa chu chi chun president khat set na bol hin he cha pa na chu land hi ke a hi ke ho a hi ke khu hi ti chu government in gazette na pa na confirm na bol sai so tamang khana chu land ownership claim ki bol thi ka sei banga chu land ownership chu number 1 chu possession ngai ti ti I chen lo mun chu ke ga mi iti ki ti yong le ayong ki chang thi lo mi yang chang di lo hi ti chu westland am ji westland am phat le chu government in malaya mi kang te lai khanga despotic lungthim khat pa chu koi ma cha chen lo na gam chu ke ho hi ti khat lungthim pa chu government in anei state government in tin central government hi jong le mi kang te chi pi pa chu chi pi mi yong chang lo koi maung hi lo chu government a hi ti hu oriental despotic idea ni chi idea pa ko government in a chi pi hin cha chu land ownership na dinga chu hill house tax hin British document ho an pi ho chu hin man central upper in state upper is on like gazette notification and so ho chu si ownership proof of abol ju khat na hin ele Chin Hills Regulation 1896 chu ji chi masang chun Palace Rebellion anomi Manipura 1891 Palace Rebellion kichai chaya hi hologram hu mikang te hin sanat anasim do chu order tu apana Manipuri leng cho mo ho mai le ho chu hin tin yong le awai hom pa chu tinga wang kan President Manipur State Darbar ahung ki vai pu pan do President chu leng pa chu hi di ai wanga chu adarba chu kona monitor borang tile mikang te na monitor bol chu amo political agent pa chun monitor bo amina chu president chu leng pa chu pansau aleng pa chu kumgit chapang hi ya chu Allahabad langa na soldo Vrindavan ai lekha simda soldo a president pa chapang kumgit lekha simda pot do aku tila Manipur chu kon mikang te chu anu analo ti nai hi chi phat laya sanat ana simdo niwa chu 1891 September October la hin hi chi phat laya chu pologram phaya hung mikang te ana sim do wa chu thinglang mi ten hill house tax appeading phaitul mi te sin land tax appeading ti ana jaw sa hin aku ti Chin Hills Regulation masanga chu hon in pi masat oita thinglang gama tangkhul hon nong ana pi oi hon nong ni pi hin bona ki pi hin aji chu thinglang ki min pa hin ku ki naga exclusive ma ki bol lo thinglang hon hill house tax appeading ta hi hosa phap jong hi ti house tax mang dongding ai anangan si ji oi a percentage of people 10% nang ne kila ding 2% nang kila ding ta na pg chong khon jawa ho so ding a sat be se phana chu British government appoint na bola lambu and appoint na bol hi chi lambu ho chu recruit ki bol ji a pau he ku ki hola don ni pala ku ki pau he ti ho ta bang tangkul la don ni pala tangkul pau he ti ho bang chu lambu na ana appoint ki bol ji a sum salary ta bang chu ana pg oi cha chu Chin House Regulation Act hin tin e ho chunga ki mang pen pa chu 1947 na independence imu India Constitution 1947 na kisim do nai lo 1950 ang kisim do ba hichika achu EPT ke bai pu ham hichi pa chu ni zo a tuyang mai chong so pu thang min li an si chu thing hang ke bai pu na British khang no cho me no me ti chu helai chu an ko hin 47 na independence ke muta ai India Constitution nai lo 50 langa hum ki implement ba me hichika ju EPT no ki bai pu am te hichika ju Manipur State Hill People's Regulation kiti Manipur State Hill People's Regulation ti me le leng pa na sim India government na sim lo Manipur government nai lo chuchi phat la chu Manipur long India part of India hinai lo hichi phat la chu thing hang mi te ding hai achom bia Manipur State Hill People's Regulation ek jong hilo regulation hin hichi dungju ya chu sima hi le hichi regulation chu sima hi le thing hang ki bai pu nai achom be hi jing phai ta ki pum ba lo cho ta bang ho distinction chu phai tur to thing hang chum mu me hichi pa chu hununga constitution hung ki implement jawa chu thing hang la phai to le chum me bo we ta MLR ho hung ki implement di pa na chu thing hang ga me ki tong khalo so te lo hele Manipur Land Revenue Land Reforms Act chu thing hang apply ke bol chu
59 kuma chu 1959 kuma chu bilana ki pasa chu 60 an ki pas pa to ki banglo chu bila hong ki pu do phat to ek a hong ki sim do phat na chu close ki khel chu piam tile 60 a ek a chi pi hong hi pana chu except the hill area thereof ti hong zau chu bila na pu do lai wa 1959 na chu hi chi tu changi zau lo chu manipura ding a ki sim hi len lo chu ta manipura ana sim yung chu a sim la chu ku kyo khat cha na pang lo thing hang mi chu tang kho lo mi ni na pangi amino chu ka ga sumilin saiza ya ma so saiza ho za ho le kilom ka sai mini na pangin tang ko lo ei ho ku ki ho khat cha pang lo he ele thing hang gam si chondan chu aba a chu mi jing he aji chu Manipur State Hill People's Regulation chu aba le thing hang gam chu man ki bai pu sa hi ja chu MLR hong ki implement a jong thing hang gam to kha lo chu khoti le thing hang gam chu India sunga la hita ele thing hang gam chu ti bai pu dam tile 371C chu la chu hung ki insert ni ai 371C chu hung lut kha hi cha chu ama hon na pi masa ki hon pi masa ti pa chu ka ha sei thei pon tu na seminar na zaw na pem pa chu organize ball pem pa chu Jamia Millia Islamia University a mail ho ka ne amarjit gitin ama organize ball za chu ei holang li song chu vele chun ei holang mi mo mo kha chapang lo hi tang kulam na ga mail hem asami sam ho khat bo se ala exclusivity hi ho site lang pa story chu thei lo ho land holding system pound thei lo hi cho ta bang chu ya chu pura akipat a seminar as ki organize dan jong lang khat site lang bo se dinga ki organize ya chu ku man thu pya gel be se lo ai bang cho ta bang ho si cho presenter hong chu vele chu tam zo chu Manipur College ho ne lo le ne hula pana college professor ho am hon tam zon present bet kan na mu ena hi wangin a bol pa chu gam ka he ja chu thu pya kan yel pi lo cha chu chin hills regulation on chu anom nai Manipur State Hill People's Regulation on anom me ahin la hill house tax pi ni ding chu 1891 aki panai palace rebellion ki chei ki pani ti pa chu kan nga sei chin vai vi hinte ipa me đâu khát về thật sự xem là ấy mini giàu na ấy mini giàu á hiện đến rồi họ là ngắt tuang sẽ hoàn cả hà dâu mi thu dâu thu vang cho hà sẽ hoàn này vậy thì họ ngân hình họ nè anh này là vậy thì họ dâu thu hà sẽ hoàn này đến rồi họ thu vang sẽ được phổ biến à mấy họ cho nên họ em lo cũng kêu họ thu họ cho sẽ cái bà cái cái giàu cho là cái phải cái báo mày lại này đồ thì cái nó lại báo hầm miền ở đây là lang khát Can I have a question căn here? đồ đi hai rằng Wait. So Hey, behold, hey. I have one. Gala kipat na too. I had always one concern. Pabdela global ta tilibet patele. Gala hung kipat ho he it's engineered. Na tisukamoto. Ale engineered he why? Ipamdele we have our land resources, oil reserve in a ham ipam kat kaza khacho. Tize na to til ho hung khat hinten aile. Now on the land holding system at til ho na ball patele to protect our forests and our ancestral land. Tinabol pating ule. Tilaya land resource atam na patu. You have to make sure it's in our hands. Koi pahaw sa pupa kehepoy ahibangin. You have to make sure it doesn't fall into Biren's hands. Pating na nanghon. Ti land resource na watu. You can make a direct deal with Ambani, Andani, I don't care who. Titu nanghon le nanghon. Natsi ngayo tu. Titek patu. If it's in a controversial land, do bet like that. Now is the time. We can be very rich people with our own land resources. Strategize lang. Do bet like that. I don't know whoever. That is just my input. Thank you. Cái báo mày pung ni lang yung patawin na. This was one last question khat chun do no min ama chun hin dong in kin chu ta te la chai na hin dai ko aban question in the in hen dong na hausa ik vai pu na oi a hoi na phai ti ne hin la ich pa hi legal ta a hi lo le uniform ta hi e ho ku ki te jo sium na la hi gp thei nga hi base en kam pon a khu khwa ki vai ho mai chang chu a constitution adan na mo jong lo chondan khandana ki chi jinga he chpa he piti khani nom vin ai hi le to kan do nom hi masang pe a
hausa system ma ane chi pa hi koima na phapoi ti ding aum point chia chu British te kisan rang ina dawwa ita chu hang san ta igamu hi ina hu bin o hin a hiya hile hoi lai la hi ihung chi khil kha wa chi hausa ke vai hom na pa hi khan khunun hoi ti wa ma khan khunun ko yang thei da lo ita hi ai ho dinga hi asilang zo ai ele hung chia hung ki tol ham ti pai hoi lai phin ti pi hin an su mo kha mi bin hi koi pin rang ka ti pon khat pin nin sei pi thei duam khát pin pin in đòn bữa đó cái giờ đó là bằng hậu sa mít mò gì ông hiệp bối yêu mít mò gì ông hiệp bối government project gì in thì tôi thằng mình là asset thì rồi mấy thì chúng nó phải nên sự chế đầu tạm chỉ chuẩn bị cho đây okay achuti dingai le achuti le to apu doctor sa sang seida na chu hausa hi traditional like chieftainship moment abang ha chun commercial chieftainship moment ti ni isi commercial chieftainship hung lu na pan na chu hi chi the sanctity of the chieftainship khan kho nun kho na pa chu hung sakai dam ti pa chu ama chun just metaphor type ma chun say hintin ti chu ki pa meni pi le lung ning ta thu hat hi chan hi ki pa men a chai na kin ga tai nom chu ai pi le okay nè asa pu doctor sa sang sei ban chu them phat ta thu ni pi jep di kan nom sot long le topic an ob dia chu thu lim naw yang chi pi ta chon pi di ka ta asanin themat clarity khmat ka dei san doctor sa sang a kum asai na ahin bp yang confuse ka ta asanin ke yang confusion ai ko na ka umin chi pi ham ki le azo a gam ownership land ownership tin kang thu in China la tin we have to be very inclusive exclusivist ta in mu ba le ya gam thang to da ham delhi a gam value na thei ku india pumpi na dei den gam to thi ji he ati yeah so in order to be inclusive ahi a he le chi cha hi chi land holding system iboi ti ka o ba hi objective wi issue mil fa ham ta ti no mi tua isei lo na tu ni topinga ini lo na hi ji ham ti a le mei le ho hin green lam kai na mei le ho hin igamu a cho thei lo pha nu wa chu aza za apply ba imajo si appeal pha na chu st demand and bon tribal khat hong hi a le resident talo igamu to thei du that is inclusivity hello ham ai le to ayong chu chu zo se debate in nei na wa hi the objective bang kha ham ka ti lo na chu kita banga chu ano ma hi a le chu ambani adani na to da trading gen hung hi a gam value hung kan to na ding hi a le chu where is our safeguard to aki de chi pham ki a le how the system chu ahoi mo na lo la si na tam ta jong le because of this evil ti mailen gam hi kuchangia hi some form of protection thi in is a chun chi pa chu in man sa kha wa hi a inclusive ta chu igamu chu a value khan tu na ding le lon la thi na ding le ti pham tam ta chi ba na thi di wa inclusive ta chu a chu nom pa zu kum thi na ding din mo hi a le chu where is the protection the safeguard to exploitation against exploitation from those who are richer than us those who have more capacity than us which lai pa chu za kiel ham ahi lo wa hi le chu side track ni ka ham ka hepon hem takhat don bun ngai yong le don bun tin yong le lai confusion kan na pa chu ka race lo le kai mu thelo ding ya ka ba kan sei be ebe ta ki pa chichu do dinga lom ta he aji chu aman Delhi to eho tribal land chu compare and bond khat zo min sika la chu sei lo le mi tam ta confusing in to ai hon sei pe no chu land protection to related na i sei ni gam he tribal land a hi na chung chu na chu galit to la dong a bit zo jinga i hu zo jing na diu chun system pau yong hi khelu te constitutional protection 371c no ya chu protection i munaban ba chu i chichun izan in protection i piu yong le agam chu
mi pi in ito phalo wale equation of protect de ham teacher ya chu land protection land safeguarding pa issue a chu in hung lu in to chu pu thang mi le sei banga chu exclusive hilowa inclusive hi du kha ale chun oi lai muna chu gam chu safeguard ending ham aji chu the purchasing power of the companies and people outside the northeast so si chun igamu cho chai yeng thei hin igamu land values pa chu inclusive land value sang de tin tunin the land itself is my identity achuti le land value dei ja chu inclusive mi wa gamu chu mi ki cho sa du ham ti chu ku thang mi len thu do ti chu doctor sa sang min so jong le ngan don bun ngai te achuti lo le mi tam ta confusion kat na okay adi concern pa chu simple thanin ki sei le a len lo dong nai lo hi in jo ka sei banga so draft khat chu ki sim hin to ta bang chu fear nei wa le ya section khat iki je lo le ki chai jing mi dang mo mo cho thei lo ding ti le ki chai jing ai wanga a result di je na hi le land market chu compromise bol hung ai di ti hin land market compromise bol di wa kumiza di bol di pham kum som chani bol jo di pham kum som ni bol jo di pham kum som nga chan ki bol di pham ka sei banga chu land ceiling khat dinga hi in land ceiling kalwala chu koi man jong azu the di lo a ki zo lo lai sia chu ki chu the di lo hi ai le gam ki hop ding dan pa jo mi khat pa tam chana mi khat pa hom chana atam chan pa le nu ya chun thaw na put le ama chu ni khang tha khang bang jing ding ai le hom chan pa chu kang le tabang chang hanang kol sila tabang chang le chong chu fairness lo hi chia hi 371A tam ku iwa na hi le exclusively for Nagaland here. Hichiane ki frame ako lay no hizaw lui. Ijo wa ute kanin an comment banga chu lay no ya hi thaw the ipiang the. Ele ichi an bon la wa ko naga ho an bo yo. Aw sa si siu kitile amo phat na chi len amin khat an hin. Ho sa tabang thim chu hin ho sa cha chu lo. Ai chi ho noi si ji kun concern bol po ve tai twice supreme court na ki hen na 371A nuya ko len gam nui langa si hi government na chang government ki la ding am chu chong tabang fairness ang chu umahi ja chu I hon jong chong tabang fairness chu consider bola land ceiling kwai ding parikhat kal ki zu thei lo ding mi khanin land distribution ki bol chai phat le ke gam chu ijanin lin jong le parikhat kal ka zu thei lo ding ti tabang ai lo le ke gam chu paringa kho kal thei lo ding ale di dan chu elo le sangam khat kal alien thei lo ding ti khat len ceiling chu I bol phat le a thau put na chu mi khat pa compound bo se changa put thei lo di hitamang khat chu ya chu exclusivity ti khat chu am le land market an bu hong boi thei in te ti a hin la concern khat chu ta hi le chun ikke ho to wa ho si anu ma hi le chu close khat het lut wa kum som thum ta ka songa hi ko me changam zu thei lo ding iti jong la kho di lo hi ai banga a last ultimate na bottom line ju piung nam til le land market na khala sia chu na economy khang lo di ju India tian jong na bol 1991 na man sing in economy kot an hona pa na bo hung ki do pan tabang zu hi cha ju economy chu I hon itin num wale ho thu itin num lo jong le ho thu ceiling bol te tong le ho thu ke ho tu ngai bo I ke ho tu wala chun one of the means to land distribution tha bol te ti pa chu objective hai bo aki ka ning ka ho si so ho sa upa zaw lo na chu koi ma cha bol thei di lo atwa kan len draft ka bol cha wa chu ka changa ka bol thei di lo MLA pan te te ngai MP pan te te ngai ho sa pan te te ngai stakeholder do si bon ke kinup to phat la bo chi boys min te ti lai si chu close I hat le ke chai ji to chu cái mudan ni bang doctor pu ho present context existential issue hin na existential issue chu land itself is our existence ichi din mun hi ja chu tu din win wang exclusive ta ding land holding system land distribution wang chu ki khia jong le izu ting le hin system ma chun dan na chun zat dang nam dang ko ma ju lo ding tiam khat jong chu kit la wa le cha aji chu igam ne chu len ta lo chu India as a whole chu compare ding le India chu lang hana sei ding chu le na li na ya I ho ito pa nau chu neo chai chu aji chu
tua chu pari khat pari ni sislen siling chu koi ba inclusive ha anybody can buy hitting le chun ho existence yong chu under threat nong ding hin chipa ta bang din mu chu in pha na di wang chu an zo a phat khat ting le chun su mong te ti pa to chun hong chi khom thei la bang dun ka pon ain tu din mu na bang chu gam chu ko ho nam sunga chun khumi ho chu ki hom te lang ai na gam hi zo di ki ti yong le a system khat chun ichi gam nang gam hin na zo ding ayong le za dang mi danga na zo thei lo ding ai bang din da zat mi ma kom na zo ding hi kha chum lo ding al lawang chun I think tu din manang hi si len ja chu existential threat in nei hin chi pa bang hi kai gel da nin bang tu din mun chu sang ba lin te ti chu ka ga ger ka omi adi Meghalaya gam koi ma dang zo si mo cho sa lo tabang ba chong tabang chui hon ki bol the hin boi lo hin i kyau tu phat wa le chu kyau tu pa chu boi mo pen hin kyau tu phat pon ala chun mi dang mo mong cho sa lo yong chu ka sei bang kum song ma sung chu koi man cho the lo ding kum zakat koi man cho the lo ding ti yong chu i ho khut ma king am thu thu hin objective chu achi technical process pa chui lo objective chu land distribute bol wa ho sa jong dan ding i chi pa cho poi mo a hin la tu hin bol le hen i wa yu nu ben se bang chu i ho ka ai gal su di ja hi tu pe nai bowling dam lu gal kap di bo se boy gal kap di bo se poi mo zo di bo se poi mo land distribution ho chu i wa poi jang en se bang chu i government chu koi nan sim dam ti ke nai lo SA mu wa le government no i ho ne sim di chu hi la chu boy lo hi SA mu lo wa land law khat chu Manipur assembly sunga het lut ding ti wa le chun a process chum chi ki din ai SA mu wa assembly ho khuna theding hi la chu process chum chi ki din tabang hi as tu pe na chu hi chi pen ball ding ti pa chu ki sei thei pon tin cha chu thip chana ko ma nam pi conclave nyang chu kana se in tu pe hin da thil dang dang bui pi po tin gal bo se hi bui pi gal hi ing i bol la paten bol tin i bol la ngaro te ka ti aji zo phat thila phat hi banga chu yu nu ben se banga chu ai ki bol tu mo wa le le ho ka hi i bui thiu hi chu khat na hin ama le sam kang te ho mi kang te ho num la hi forest ho hi amon anamo la hu chu anamo la ji wa hi tu na hi me le ten adu chat wa thinglangam forest ho he bang le lai ho na bu ta banga convert about good protected forest ala good reserve forest ala mi kang ten cho ta bang ho jo si hi anadi lo hin chi ja hi jan hep ta khat chun article ka jin EPW wa ka thot na hin forest chung chang thu exclusively for Manipur forest chung chang thu ai thinglanga ma hausa upa ana chen lo namun si chung despotic idea a British ten ki hoga me tai ti lungput pa chung mi gu cha lungput ne ka ti mi gu cha lungput hin hausa upa chu chi phat la ya chu lekha sim anum lo chu lekha sim anum lo ya chu EP clause EP article EP dan an ki pass on ke lo zo lo hoi cho ta bang ho chu mi gu cha hin i mol na pau chu i het thim mo na pau chu mon gu chat na ne wa igam na tam zo hi i ho ki dong lo hi la reserve forest an ki bol lo hi ela khununga chi reserve forest pa chu concurrently sa hong pan ki pana chu state in jong sei ko ne center in jong sei ko ne a cheng i ho si chu ami mo mi gu cha da na ki ngo hi a gu chama sa ko ham ti la gu chama sa chu mi kang te khanga chu ki pan hi cho to hi a cheng mu pa ki dong lo wa het sa lo hi la Indian Forest Act 1927 nuya yang kisei kichi chana kisei a paw wa ji ding het sa te ri ki ai ho cho khanga chu ko ima chan ha sin nong num lowin cho ta bang wana reserve forest an la ji wa chu mi gu cha hi we ya chu ka ngo hi ki pa me ai pi le pu sa sang ki pa men na sa ta en scholar point of view academic point of view long chun mi tam ta het chuyện lâu tâm tại đây hiện diện ở Việt Nam mình từ lệ pu ông lệ KCA president này hiện ta tiếng là pu thằng Milen kịp gen president Sadaris Kukin Pi là chúng chỉ vào kịp pa thu cái gì tua nó xây bằng chú tu din mana he gal hakam makam ding he boarding dang umpoi a hin gal ikap mo so motivation so what is the motivation behind it? It should be very clear as a kap mo chun kagam kanam kagam kalei se kahu he ti pa chu a feel thei na dia wa chu hichipa chu do thei le ti chu sei ho hin chi do thei na dinga chu tu nen ho so hon jong zo a u thang milen mentality ti pau hi
hôm mi họ cứ chắc họ sẽ tiếp tục hậu son trong mentality của nó khiển phạt người ta à chút tí lâu anh lệ chỉ đến một ngày he hậu sa anh lang cứ chắc anh lang scholar anh lang think nói dùng lệ mentality khiển đối lại vào lệ cuối hầm vàng sẽ đi thì bọn sao phải vàng sẽ đi về ilum lut nhiều lệ khang kích sĩ dùng lệ hẹn gây sang vào đi hết ya chú cái son sel thi nung sang à sel tho cái get ati u lâu na ding chun a sel thi mà sang chun sel tho chu get na igam lei se chu a hu a phalo ham ti pa chu isei ko muntin sika la chun isei lingla jong maintain isei wa jong maintain sei khe jong maintain so chan chan chu ke ngai da mutin isi a hi theile gam lei se chung chang thu hi ja a hello a zalo tam tam ding hin a bridge stand jong isi mi pi het ding in youtube man ko do tin a ji chu a thu hi khát đâu na thu cái xe dòng nghiệp vấn na năm khát constitution đâu na thu cái xe dòng nghiệp vấn chỉ public domain na ông na ding xin nhau mà trả cái buổi gì chân bạn tiếng hay tập bằng phát hình nguồn điều hin cái pa mình participant họ dấu xin cho cái pa tu say mình chúng ta tiếng là guest speaker họ dấu xin cho cái pa tu say mình chạy na ding in cái pa na tao na imon được tan hin chạy na tao na khát mong tin cái ding chun the bridge stay in hay chụp phát chu hin cái là ding in mo phát kan bidut bridge stay okay bridge stay tu no hulu ta okay kipa me abul langa weather hoi lo ja briefing ke bol thi ta lo ji in ge so jong anakilim thi ten aban le confusion in achieving phat ke chai no te yong le su thing na ga ni nom chu bridge si decision making platform hi point it just opinion sharing na hi buin je ting le bridging the gap hi buin chi team diwa alui pu thang min len hin pu tong let hin het amani chu second time lang hai tan an het hon de hin adang hello tampi ho confused ding kha ding chu kanuk lo ji a chu ki khial nong hi jong le su theng na kai ni hin tin ki pau min phat man tam ta nen pi do wa la jam ta ki ne piam ta lam kai hon tun la bridge platform a to banga phat nen nei pi ji on na jong chi nen a chai na en ki pa thu ken sei ki nen phat on na ge sang tan tun la discussion chu chan ji tan tin tun chi pat na taw ne nei bangwin ikichai na di win ipau revelin ld do ngel ama ma chun ki khen na taw ne nei pi ki lew ke pa aminte volunteer ama hong ki kel kho a taw na nei pi nom lo ai le hepa kilo mo jong sa da in tin tun la ai guest speaker ai pan pi ipau pu tong let chong loi ama hin taw na chom cha in nei pi lew ke pa aminte hepa nang manen man pi jing unmute bolo hepa ki zahe okay go ahead okay ngay lo ki se ti lo se le tam pa no ne se lo na me se sa okay nam so ngayong pakai Christian tu ni are ngai ta pong de ne thei rin pa anon do wa mun chum so ba ko na ka kyo de ne te ho pakai na man ta ta na sa na dam se la sai te a pam jiwin ke ke pa ne lo ki ta ka ho tu nu yo le se sa na ho lo yo pakai na mo chi ne le he ne te ho sa te ho ko na man sa ho ni ji ma ka kan to ko ma sa ne le ka se de mo to mo ka se wa ku no wa kyo ri ma in the letter na ai tin ne na ma ni bo yo tu ni a ka se yo ka se na ma na wa ka te ru ma ya a chu nu den pa kai se prastan ne ka ta le amen ki pau me apa ki pau me mang phao tê mang phao bon cha ben mang pha